6 minutes guys, 10. Ako, sablay mo muna pare. 13 na naman. Nag-umpisa yung fourth quarter, 13 yan eh. Last 5 minutes, 13 na naman. Ang ina talagang okay ito. Basket tayo, basket. Mahaba pa yan. Walang susuko. Foul. Counted. Bang! Ano? Hindi pa rin counted yun? Putang ina talaga mga referee rito, putang ina. Ang titindi. What the fuck, gago? Ang lala. Galit na galit si JJ, oh. Pati si Lolo, putang ina talaga. Putang ina. Oh. Hindi ba ako siya shooting yan? Paano sa baba, foul yan? Walang count. Ina, ang lala talaga. Hayop. Tindi. Austin, 4-3. Oh. Sa baba mo ulit, kalbo. Putang ina mo, kakantukan na kita eh. Napakadaya yung mga animal kayo eh. Puso lang par, puso. Ay na, small ball na. Putang ina, wala na silang choice eh. SGA. Kalbo, corner. Rebound. Tangina, yun lang. Yun ang problema. Pag maliliit sila. Automatic foul. Tanginang yan. Lala. Basket tayo. Basket, pare. Rowie. To Lolo Bron. Sa pa, Lolo Bron. Short. SGA. Step back 3. Putang ina talaga. Hirap niyan. 16. Basket. Walang i-screen? Puta, wala nang i-screen. Ayun na, Lolo Bron. Counted. Ayaw humulog. Hot crack. 5, 4. Walas. Naku. Naka-score pa rin. Sunog na yung oras eh. Pangina, baka tipat pati yung spread. Di na rin pumasok dito. 15.5 na yun ha. Ay, huwag na yung match winner. Yung plus 15.5 na lang. Nice one. Look. Okay, 14. Patay. Libreng-libre. Pwede pa magkape oh. Ano ba yun? Bakit wala namang bantay? Bakit wala namang bantay yun? Pati plus 15.5 hindi tatagos? Wag naman. Reeves, nice one. Foul, nice. O, sa baba mo ulit. Ang ina mo, kalbo, ikaw na naman. Hayop ka. Kung hindi kaya match winner, yung 15.5 na lang. 16 lamang po. Pasok mo, parang lusot. Nice one. Okay, 15. Huwag nyo na ilayo yan, please. Huwag nyo na ilayo. JJ, huwag mo na ilabas yung starter ha. Okay na yan. Huwag mo na ilabas yan sila Lolo Bron. Kalbo, corner. Rebound. Ang lalaki talaga, putang ina mo. Ang daming tatalbugan ng bola. Doon pa sa puno. Swerte naman nun. Nice one, Raves. 15. Please. Uli. Tapal. Putang ina mo. Down. Basket. 17. Please. Yung spread. Itagos nyo. Oh, walang turnover. Smart, corner 3. Ang inang tira yan ng puta. Lala. Oh, Smart, huwag ka na magpa-foul. Chill lang. 8 seconds. Nice one, 8 seconds. Naku, ipapasok na natin yung Backstreet Boys. Huwag muna, JJ. May spread pa dyan. Naku, nilabas na si Lolo Bron. Sumuko na. Pinasok na yung Backstreet Boys. Yung plus 15.5 na lang. Sana tumagos. Ina 17. Lo, pontuwa yung animal, lo. Ulul, king ina mo. Kita-kit sa home court ng Lakers. Gago, graduate ka first quarter. Tangina ka. Ayun na, si Brony. Plus 15.5, Brony. Nick Smith. Nice one, Nick Smith. 15. Depensa. Ibabaan nyo ng 10. Para safe. Brony, pumuntos ka. Stila mo, Brony. Stila mo. Mayabang yan, Brony. Stila mo. Naasar niya yung papa mo, eh. Patay. Rebound. Tangina mo na! Parang hindi ka Pinoy, tangina ka. Wala kang pakisama. Nick Smith again. 4-3. Patay. Pati spread hindi yan nalulusot. What the fuck, pare? Pensa, huwag yung papasutin yan. Patay. Rebound. Okay. Push. Basket kayo. 3. Dalton! Putang ina mo talaga, Dalton, kunik. Kaya hindi ka nabibigyan ng playing time, putang ina ka eh. Karampot na oras, tatanga-tanga ka eh. Dalton, kunik, hindi nyo man lang naitira. Stop. Na 18, guys. Kailangan maka-3, Lakers. O kaya 2 dos pa. Uy, huwag nyo pa-shootin. Ano ba yun? Putang ina mo talaga, Jake. Wala ka talagang silbi. King ina ka. Brony, skoran mo, Brony. 3, Brony. Puta, bumagal pa yun. Sino ba nanonood ng ball dyan? Tira. Nice one. Okay, Santres pa. Bababa pa yung bola. Itira nyo yan, ha? Itira nyo yan, pare. Susunugin nila, itira nyo. Please. Itira nyo yan. Wala akong pakialam kahit bastos yan. Itira nyo yan. O, bola natin, itira nyo. Ay, sino tumira? Brony. Tumira ka, Brony.
Brony, tira mo, Brony. Tres, Brony. Utang ina mo, Tres! Puta, nagpaakot! Pati 15.5, hindi pa rin tumagos. Ang lala nyo. Ang spray dito, Magus. Walang yaka, Dalton. Kuning kasalanan ko.